a kuminsá tambe ku e proseso di kontròl di tráfiko bèk den áreanan, prinsipalmente sentro di siudat, e último lunanan. I nos a hasi esaki pasobra nos a bisa ku ta tin un free for all pa loke ta parkeo. Nos ta mira ku ta krea rísiko adishonal na momento ku ta blòkia sierto áreanan ku, por ehèmpel, polis, brandweer òf ambulans no por yega den kasonan di emergensia. I basá riba esei a disidí ku ta kuminsá kontrolá i ta kuminsá mantené e órden públiko tambe. Den e periodo ku a pasa, ku nos a kuminsá mas o menos 3 luna pasá, nos a parti un 300, òf nos polis a parti un 375 proseso verbal pa hendenan ku ta parkeer robes òf tur kaminda manera nan ta bon, i a takel 150 outo ku ta stroba tráfiko òf ta parkeer di un forma ku ta krea un peliger pa e seguridat i kontinuidat di mobilidat den sentro di siudat. Asina ei ku nos a mira despues ku a kuminsá e kòntròlnan aki tòg un oumento den esnan ku a kuminsá paga pa parkeo den e áreanan di Oranjestad, i tambe nos a mira un oumento di e personanan ku a aboná riba un karchi pa nan por, òf un posibilidat pa nan por tin un lugá di para. Nos na e momento aki tin, klaro, skarsedat mirando e kantidat di bishita ku nos ta risibí den área den Oranjestad. Ta asina ei ku bo tin na banda di DOW bieu, dus e ex DOW, òf kaminda ta abatuar esnan ku ta hopi mas edat mas alto, antes ta tin un parkeer, tin un parkeerplaats Arubus parkeer, Arubus su su stashon sentral, e nan tin un parkeerplaats ku parkeer gratis i por kana bin den área di Oranjestad. I nos ta invitá esnan ku no ke paga òf no por paga pa hasi uso di e parkeonan aki ku ta gratis. Ta asina ei ku Aruparking te ku awor aki tin e posibilidat pa klem outo despues di esei laga takel e outonan. Mi ta boso sa e klemmentu di outo a para. Sin embargo, mi ta kere ta importante pa anunsia esaki: e posibilidat ta keda ku Aruparking por takel bo outo despues ku a konstatá ku bo a laga bo outo para sierto kantidat di ora sin ku bo a paga. I den e simannan ku ta bin, mi ta spera ku tur hende tuma bon nota di esaki, no keda sorpresá si na momento ku bo a laga bo outo 1 òf 2 ora òf mas ku 2 ora pará den un parkeerplaats ku mester paga i bo no a paga, ku Aruparking lo laga takel esaki, anto e kostonan ta bini pa bo kuenta. Pasobra esei ta reglá den e lei na e momento aki ku esei ta posibel. Loke nos ta hasiendo adishonal tambe na e momento aki ta hasi adaptashon den lei di Aruparking pa nos mira yega na un forma mas fásil di kobra but na momento ku hende ta bai para den áreanan akinan sin paga. Ke men, por ehèmpel, esnan ku a kustumá na Hulanda, bo ta mira bo para un kaminda, bo e proseso bal teka seka bo na kas, despues ta bin kobra. Tin hopi hende ku sa a yega e but den pasado sa ku ora bo haña but, si bo no paga, ta yega un momento ku ta wòrdu kobrá dor di entidat di gobièrnu i ku asta tin hende ta wòrdu tuma den bewaring tambe si nan no kumpli. Pues mi ta hasi un apelashon i lo bin mas informashon den prensa tambe dianan nos dilanti pa loke ta trata e parkeo den sentro di siudat, kaminda ku si bo ke hasi uso di e lugánan destiná pa parkeer pa paga, bo tin ku paga p'e, i si bo hasi uso di, por ehèmpel, e abonement, bo por para mas kaminda i bo por i si bo paga pa para den un vak na momento ku bo drenta sentro di siudat, bo por para. Si bo paga 2 florin, bo por para dilanti bestuurskantoor, pero si bo para un mei ora akinan, ainda bo por sali bai para tal un kòfi por ta na otro kaminda den sentro di siudat, i e ta keda válido te na momento ku e kantidat di ora ku bo paga p'e terminá. Mi ke laga e te akinan pasobra ku nos lo bai tambe duna mas informashon den e dianan aki pa loke ta trata esaki.